Assalamu aleykum, Alhaji. Aleykum salam. Ko honno maakete ɗon? Min ko Isaaqa Balde min nete. Awa. Haray ko Sierra Leone ga woni ko wonɗon? Naam, ko ga men woni toon. Awa, hannde haray ko fii élection ji ɗi wona. Naam. On votoyi? Ah, men votoyi. Awa, ko honno feƴƴiri? Men votoyi, vote ɗen feƴƴi e jam. Men yahi, problème waɗaali. Arɗo wonno arde wota no haani wotirde non. Yalta yiltito ka suudu muɗum. Haray wano min kam yahi ɗon mi hawraali e am ɗum problème hay e huunde. Mi nanaali kadi taho ga ka problème waɗi. Mi anndaa si waɗi kono beru ko min humpiti kono humpitaaki taho ka problème waɗi. Haray ko honɗum woni ko habborɗon ɓawto élection on ɗo? Ah, ɗo jooni no ŋaɗi nani, no ŋaɗi sabu ko laamiiɗo on no wi'i gañitike, gañitoto. Jooni non kadi wonɗo ka opposition on wano wiiroton ton no. Haray on ɗon kañum kadi no hooli, no mari yimɓe. Wano non tigi tigi, wano honno innete campagne waɗaali ko feƴƴiti. Mi anndaa tigi tigi on, en tout cas campagne waɗaali ko feƴƴiti, campagne ko waɗi ɗo kon ko seeɗa. Ɓe wi'no woy ɓe huli problème hoy goo wata waɗu, maa ni, maa ni. Haray ko wano non, en tout cas, meɗen jooɗi, meɗen jentiti jooni ko honno tuma ɓe gayni kontude o. Men annda ko honɗum woni tigi tigi on. On jaaraama, Alhaji. Merci.